kom enn efor pou lape dan lemond, mo pe ofer sinbolikman sa bann wristband la, sa bann kab la, as gift, kom kado, e nou pe enn pwin kot zot kapav rekiper li, se lari Sir William Newton, dan magazin Island Hub, enn nou bann partner, kot laba osi ena nou bann item ki expoze, e vwala, zot kapav benefisie, e nou isi, kan nou fer bann lavant la, se anmemtan, se set mwayin ki nou kapav soutenir nou kanpagn, parski nou pa kolekte public fund, nou fer zefor, nou travay, e seki nou gagne, nou investi. Donk, sa kab la, se enn kab ki nou pe fer zefor, enn zefor sinbolikman pou lape dan lemond. Petet, practically, petet li pa pou avans rien, me sinbolikman, se enn wristband ki lor la finn ekrir prayer, peace, Palestine, Syria, world. Donk, sa se enn wristband ki mo ti fer kelke tan, kelke zane de sela. Me malerezman, si azordi mo ti pou fer li, mo ti pou azout Yemen, mo ti pou azout mem Ikrenn, mo ti pou azout tou bann pei ki pe ena lager. Donk, mo ena enn paz Facebook Peaceful World, Peaceful Jerusalem depi bien avan. A enn moman done ki mem mo ti an Chine, mo ti pe rod sa kab la pou fer sa kab la, e mo ti ena li an tet mwa. E komansman, nou ti pe fer li kom enn fundraising activity. Nou ti fer li kom enn fundraising activity, me pou resi fer sa wristband la, mo finn bizin vwayaz boukou dan trin, plizier zefor, plizier, me mo ti al ziska mem enn landrwa, mo ti al enn landrwa kot mo ti zwenn enn lizinn laba, zot ti ena enn stok, ti ena enn wristband, ti mark Free Palestine lor la, mo ti pran 1000 pies koumsa, kouler 500 pies kouler nwar, 500 pies kouler blan, zoli wristband. E mo ti laba, mo ti avoy li par DHL pou li rant Moris isi, dan 2 zour. Me kan li finn rant Moris, DHL finn fer enn erer, olie ki zot kontakte mwa pou mo donn zot invoice, zot finn pran invoice sinwa ki bann la finn anvoye la, depi Shenzhen. E ladan, ena erer, zot mal ekrir dan deskripsion ki ete. Bann la ti fer police case, tou ti fer police case. Zot ti, vwala, nou ti dir kouma ki nou ena, ki ena ladan, e nou ena kour pou amene koumsa. E finalman, apre 2 mwa, zot finn trouve pena okenn police case ladan, e zot finn release li, finalman, nou finn perdi sa stok la mem, kot ti ena 1000 pies, enn kab ki ti ena Free Palestine. Ok. Nou fer enn gran defet, enn defet plis ki 50 000 roupi nou finn fer, e konsernan enn efor pou amenn lape dan Palestine. Mintnan, sa wristband la, e alepok, kan nou ti fer li, zis so moul ti kout nou petet pre 5000 roupi. 5000 roupi, zis pou fer moul la, parski sa moul la, li engrave. Olie ki nou zis inprime, nou finn fer li engrave. E sa wristband la, li eklere dan nwar. Li eklere dan nwar, me vwala, nou finn pey tou bann best quality, best, tou zafer best. E kitfwa, enn wristband koumsa, petet so valer li plis ki 25, me azordi plis ki 50 roupi petet. Me nou, nou pe ofer li as gift. Nou ti ena set kouler, nou ti fer, mo krwar, 1000 pies, 7000 pies, me nou res mwins ki 1000 pies. Nou pe ofer li an kado. Alor zot enn pwin kot zot kapav kolekte li, zot kolekte li dan magazin Island Hub ki trouv lari Sir William Newton, kot lasirans Phoenix, zot trouv bann ribann isi mem la, kot bann ribann, bann sintir, tousa, bann akseswar portab an plas. Zot zwenn dimoun la an plas, zot rant andan, zot kapav pran, sak dimoun kapav pran de. Kapav pran de, e vwala, nou kapav ofer, nou pou ofer enn discount 10% lor nou bann item ki zot pou pran, kan zot pou pran sesi. Nou pe ofer enn discount 10% lor bann asa ki zot pou fer avek nou bann item. Vwala, se enn efor sinbolik. Depi konbien fwa mo finn fer efor pou partaz li, ena bann dimoun mo pa finn resi rant an kontak avek zot, parski ena ki dimoun zot plas kot zot reste, me mintnan mo finn met enn plas kot li ouver lindi a vandredi, li ouver 10er a 4er, e samdi li ouver 10er a 2er. Donk, lari Sir William Newton, dan magazin Island Hub, kot enn nou partner, e ki ankor an renovasion, ankor an devlopman, nou ankor pe travay lor bann filozofi komersial, me osi kot nou osi nou ena enn expozision de nou bann prodwi laba. nou bann item ki nou, si nou dan lekomers, nou fer lekomers pou nou kapav viv mem e pou nou kapav soutenir nou bann kanpagn. Me sa wristband la, nou pe ofer li kado. Finn ekrir lor la prayer, enn lapriyer, Peace, Palestine, Syria, World. Li bon ki, vi ki mo finn fer bann analiz politikman, zeopolitik, konsernan lape dan lemond, ant bann pei. Me ena enn zafer ki nou pe dir ki nou, bann Morisien, zot pe konpran, parski kifer mo pe dir bann Morisien, parski zot pe konpran lang kreol, zot pe konpran lang kreol. Sa mesaz la, ofet, bizin atenn lemond. Kan nou pe dir lape dan lemond, fer koumsi nou Morisien, nou pe bizin fer lape dan lemond. Kan nou pe dir koumsa, bon, ena Rusia avek Ikrenn an ger an se moman, nou fer koumsi nou pe ofer lape nou dan lemond, nou pe dir, koumsa, sa nou pou kapav resevwar 1000 refugee. Kan nou pe dir nou pou kapav resevwar 1000 refugee, fode li 500 Ikrenn, 500 Rusia. Mo pou explik zot kifer enn moman. Kan nou pe dir nou pe fer efor lape dan Palestinn, fode kan nou pe dir nou pe kapav resevwar 1000 refugee, fode nou pe kapav pe dir nou resevwar 500 Palestinien, 500 refugee Izrael, Zwif, bann Zwif. 500 Muslim, 500 Zwif. Kifer, mo pou explik lor la. Petet ki bann Rusia pa pou rod vini, zot deza bien dan zot pei. Bann Zwif petet pa pou rod vini, zot deza bien dan zot pei, zot laba, zot pli dan bien. Me selman kifer nou zefor li bizin dan sa de dimansion la. Fode 50-50. Si ena, par exanp, mo bizin dir li sa pou zot kapav konpran, si bann Zwif pou dir, pou vini pou dir koumsa bizin touy tou mizilman. E bann mizilman vini pou dir koumsa bizin touy tou Zwif. Petet pa kone dan ki text zot al tir sesi, me kan nou get dan Lekritir, antan ki mo dir, mwa, mo enn skriptirolog, mo pe dir zot seki ena dan Lekritir. Dan Lekritir finn dir, ki li swa Zwif, ki li swa kretien, ki li swa mizilman, zot pou la ziska lafin ditan. Pena sorti de la, apart ki zot pa lir zot Lekritir. Apart, exakteman, zot pa, mwa, mo dir, personn pa swiv zot Lekritir. Mo pe dir, personn pa swiv zot Lekritir. Mo dir li deziem fwa, personn pa swiv zot Lekritir, zot liv sakre. Mo redir li ankor enn trwaziem fwa, personn pa swiv zot liv sakre. Parski dan zot liv sakre finn dir, e Zwif, kretien, mizilman pou la ziska lafin ditan, e zot pou gagn afliksion ziska lafin ditan pou zot bann dezobeisans. Kan ou pe trouv bann dezobeisans, ou pe gagn bann problem, se parski zot finn detourne dan semin d'Allah, de Dieu. Vwala, se sa ki nou bizin retourn ver lape. Parski nou pe trouv dan Dernie Testaman, nou pe trouve, ena bann protokol de pe, ena bann peaceful agenda. Kouma pou etablir lape ant bann kominote, etablir lape. Finn mem ziska dir, lezan di liv, zot bann manze, bwar, permisib, mem marye si, finn permet marye. Tousala, se pou amenn, se bann lakor de pe. Bann lakor de pe ki fer ant bann zan di liv. Se pou sa ki mo ti enn concern lor Palestine, lor peaceful world, peaceful Jerusalem. Pourkwa Jerusalem? Parski Jerusalem, se ki enn plas kot nou kapav fer lape ant Zwif, kretien e mizilman. Vwala, mo agenda li kler, fer lape ant Zwif, kretien e mizilman. Nou tou, nou priye enn sel Die laba. Nou tou pa dir, nou tou nou bann ki pe swiv profet Abraham, desandan. Anfet, nou desandan profet Noa, bann ki finn sorti dan bato. Se profet Noa ki finn sap tou sa bann profet la, ki finn vinn apre, kan li finn konstrir sa ark la. Donk, nou fer zefor pou lape, e laba, dan Zerizalem, ena enn moske ki bann la finn replicate Temple of Solomon, e zot pou trouve enn, the eight corners. Parey kouma ena isi, eight corners la, pou mwa, seki mo finn dedwir, kan dan enn verse, si tou bann text la, bann la finn rekopie li exactly, donk, the mighty tower, pou ena wit angels dan so bann kwin, se pou sa ki zot pe trouve ki, e kan bann la finn replicate seki bann la dir Masjid Al-Aqsa, anfet, se pa vre la, se pa vre la, zot finn replicate li, me kan zot finn replicate li, zot replicate li exak model kouma li ti ete, ki Temple Profet Solomon. Me tousala, nou ena ankor boukou resers a fer pou nou kapav gagn bann prev konviksion lor sa bann size la. Me la, se enn efor sinbolik ki mwa, mo pe fer de mo kote. Mo pe ofer sa bann wristband la an kado. E mo dir zot, plas kot zot pou kapav rekiper li, se lari Sir William Newton, a Port-Louis, lari Sir William Newton, e sa mem semin ki Gran Labank MCB, pran labank MCB, ena bann labank, boukou bann labank dan sa semin la. Kot Lasirans Phoenix, ansam, kot Lasirans Phoenix la mem la, anplas kot miray la mem la. So, pou trouv ena bann Ray-Ban isi, bann sintir, bann akseswar portab, tousala, kart memwar, pendrive, tousala. E zot kapav vinn rekiper li laba, e nou pe ofer 10% discount pou tou bann asa ki zot fer dan Island Hub. Donk, mo mesaz li kler, nou pe fer enn zefor pou lape. Depi konbien tan mo pe dir, mo pe rod fer sesi. Ena boukou bann travay ki nou pe rod fer, me nou isi, nou ena nou bann okipasion, nou bann preokipasion. Alor, la, nou pe partaz sa wristband la, ki enn wristband ki i alime dan nwar. Mo redir zot text la ankor enn fwa. Prayer, lapriyer. Mo ti fer sa iniverselman. Peace and prayer pou lape dan Palestine, dan Syria. Nou ti fini kouver Syria a lepok la. World, dan lemond. Lemond, ni tou pei. Kouma mo dir zot, si nou pe oule fer lazistis, fodre lazistis nou get toulede kote. Se sa ki apel lazistis. Lazistis, fodre kan noumem nou met nou dan box, kan nou trouve nou wrong, nou antor. Donk, nou wrong, nou bizin trouve ki nou koupab. Alor, la nou pe rant dan enn lot faz, enn faz lape. Donk, mwa mem, mo pe demann tou bann dimoun ki mo finn fer kanpagn kont zot, mo finn pran zot non dan lepase, petet li kapav bann erer pou mwa antan ki, petet mank de sazes, petet mank de konpreansion, me mwa, mo dir zot, be, sorry, seki inn arive, seki inn arive, me la, nou, seki nou pe bizin gete, nou get pli devan, nou get pli devan, lape, nou touzour res pou stand pou lape, nou. Les bann la fer zot dezord, kan bann la pe alim dife partou, nou mintenir nou lape. Okontrer, mo ti ena bann ide kot nou ti pou fer bann, parey kouma Lakrwa Rouz, nou fer enn bann, ki nou fer bann travay pasifik, zis lape. Non, nou pa pou al pou lager, nou, lager, parski, kouma mo pe dir, lager, li pa pou rezoud nanye. Lager, sirtou pe al lager, pe al lager, nou pankor konn ladverser, pe al lager sivilien, sirtou sa, mo pa dakor toultan. Me ant larme, larme, si zot pe al lager, ok. Me nou, nou pe debout pou enn peaceful world, pou enn lemond peaceful. E, me selman, tou sa, tou sa, mem nou pe fer sa zefor la. Zot bizin konpran, ena trwa plan, ena plan Die, ena plan lediab so plan, apre ena plan lezimin. Me kan nou pe trouv lezimin pe swiv plan lediab, pe swiv leplan lediab, Die le Tout-Puissant dir, ok, swiv plan lediab, ok. Asim lakonsekans, li pe al ver otodestriksion, lemond, bann et imin finn fini rant dan enn staz otodestriksion. Me nou, ziska dernie zour, ziska dernie tan, nou bizin kontign fer zefor dan enn sel direksion, dan laverite, lazistis, lamour, limier, lagidans, iltim verite, revelasion versus fabrikasion, revelasion versus fabrikasion, ki laplipar, se akoz zot finn kit revelasion, zot al ver fabrikasion, ki zot pe gagn dezoner, defet, defet partou kot zot pou ale, kot zot minorite zot pou fer defet, kot zot mazorite zot pou fer defet. Enn sel repons, sesi, retourn ver Die, Die sel, retourn ver iltim verite, e retourn ver Lekritir, parol Bondie. Zot pa kapav kit parol Bondie pou al swiv parol lezimin. Alor, bann parol lezimin la, ou pe trouve, apart ki zot pa'nn lir bann liv la. Si bann ki pe dir zot swiv bann parol lezimin, mo dir zot, mwa, zot lir bann liv la. E enn zafer toultan mo dir, bann ki'nn ekrir sa liv la, si sa bann dimoun la pe al dan paradi, zot al direk, zot dakor pou al direk dan paradi, mwa mo dir Die, les zot al direk dan paradi. Me si sa dimoun ki'nn ekrir sa bann liv la pe al dan lanfer, zot bizin dakor pou swiv dimoun la pou al dan lanfer parey. Parski kantite dezord zot fer akoz sa bann liv la. Kantite dimoun zot al fer met vaksin, met la ki fer vaksin, avek zot bann liv ki zot swiv. Konbien dimoun zot kit revelasion, zot lexanp, mwa mo finn dir, zot kouma enn madam, ki madam la so misie finn donn li tou bann trezor, bann lor, bann per, bann diaman. Me zot, madam la pa'nn satisfe li. Li al rod douzenn misie pou li kapav gagn tou kalite malad. Vwala zot lexanp li kler. Mo repet zot lexanp. Zot lexanp, zot kouma enn madam, ki madam la inn donn enn misie, inn donn li tou bann trezor ki bizin. Me petet misie la pa lor TikTok, misie la pa met Ray-Ban, sou bann zafer koumsa. Madam la finn pran enn misie ki lor TikTok, enn lor Facebook, enn lor, ainsi de suite. Finalman, li finn perdi partou, li finn gagn tou kalite malad. Sa zot lexanp, e kouma dan Lekritir dir, zot pou gagn afliksion ziska lafin ditan. Zot pou gagn afliksion ziska lafin ditan. E mwa, mo dir zot, ki li swa zwif, ki li swa kretien, ki li swa mizilman, pou reste ziska lafin ditan. E zot pou gagn afliksion ziska lafin ditan pou zot bann dezobeisans, pou bann lalwa ki zot finn kase. E zot pe trouve li tro kler. Li tro kler, zot pa pou kapav sanz Lekritir, parol Bondie, zot pou kapav sanze. Kisannla ki pou kapav sanz parol Bondie? Kan dan Lekritir pe dir, zot pou gagn affliction ziska end of the time. Zot pou gagn affliction parski zot finn kas, zot finn ronp lelien, commitment, zot pa'nn satisfe. Koumsi Bondie finn donn zot enn kado, finn dir zot, "Wi, pran sesi," zot dir, "Non," zot pa'nn satisfe, zot al rod andeor, boukou kiksoz andeor, zot met ladan. Zot pa'nn satisfe ar Bondie, e Bondie osi, koumsi, definitivman, Bondie pa satisfe avek zot, e le rezilta dan lemond, se otodestriksion, zot pe trouv dimoun pe detrir zot an zot mem, me nou, nou kontign fer zefor lape. Alor, nou pe partaz sa wristband la, e lari Sir William Newton, dan magazin Island Hub, sak personn kapav vini, kapav pran de, zot kapav pran de, nou ena li set kouler, e se enn wristband, mo finn fini dir zot ki ena ekrir lor la, enn wristband pou lape, e li eklere dan nwar. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.